Tibor kaham jotono ani channel lo haino lamsogo ang nironi bagoi video ketal kaisa toipaijak nirokno ang tabuk Rignai set phunuknai naibadi guys ang tabuk kaisa khai nirokno Rignai set phunuknai omo hingke Rignai kwchak ani kailai pandani Rignai age ba omo hai Rignai cholego pator gwnang khaiui achol bo kwchak Rignai bo kwchak naibadi pator gwnang khe sajokjak age ba omo hai Rignai mang cholego omo Rignai kwchak hingke ang poila dino kamani ani kailai panda dino second dino hingke omo no kamani omo hingke blue color wngkha ta ani kailai panda o second dino khe omo no ma kamani blue color Rignai set oro bo pator rijak no pator gwnang khe juri joloi jalai khaiui tabuk tei kaisa nailainai omo Rignai set hingke ang gift mamani ani kaki ano gift rohogo o Rignai set no tei kaisa omo hingke kuphur bai kwchak ganda rok hingke kwchak kwcharo hingke kuphur omo paimani oro hingke bumul kwrui ek color no tei kaisa nailainai omo hingke khoyari kwchak lehenga khoyari kwchak hingke omo hingke achol tei kaisa Rignai nailainai omo hingke gulapi color omo no lehenga de hwnai full body de hwnai omo hingke achol lehenga bo hwnmaka full body bo hwnmaka omo hingke beguni color phantok color ta hingke bumul hingke kuphur full body omo hingke achol bo kotorma kologma naibadi friend rok ang nirokno kisa kisa phunuknai kaham khe phunukmalia kisa kisa phunuknai omo hingke kormo omo khe lehenga omo hingke achol bo kwar kotorma naibadi friend rok baksa busi to kwar kotor hamjago baksa busi to chikon hamjago jani ja bepar angkhe achol kotorno si hamjago hani Rignai set ni achol rok joto kotor tabuk ke Rignai set sara nailainai omo hingke kamsang Rignai ganda rok bukuksui tongo naibadi friend rok omo khe risa Rignai risa omo tei kaisa Rignai omo hingke ganda rok kwchak kwcharo khe kormo risa tongo risa no phunuklia Rignai no simi phunukha tei kaisa Rignai nailainai omo hingke kwkhwrang color bumul gwnang khe tei kaisa Rignai nailainai omo hingke full body Rignai ang poila takmani naibadi friend rok bahai wngkha ano comment khai sabaidi ang poila first time swrungui tangmani tei kaisa Rignai nailainai omo hingke lehenga bumul omo bo ang tangmani no jori rogui takjak tei kaisa Rignai nailainai omo khe Rignai kwchak bwthai rok hingke kormo bai berjak kwchak bai kormo berjak oro khe achol kwrui Rignai simi no single omo Rignai hingke green color ganda rok khe
gulapi kalar bumul berjak omo ke plain bumul koroi no kanjanai omo ang takmani Rignai tei kaisa Rignai nalainai omo hingke orange kalar bwsago ke chikon chikon bwthai sarjak omo ang takmani tei kaisa Rignai omo ke last omo bo ang takmani no oro bo bumul koroi plain ke takmani Rignai side tei bo tongo haba ordek se phunukjak pura phunuk ke video log nai guys mo tomar ekko sangma phinon degem e philona no ye mama buni dede gan akashi rong pheluno ye gulabi erpor de sabui bo jian ning doloi bunana mama dol lol phinon buni jane jikkin mone chicken guri buni jane erpor de hadiano lambari buni di mui lamba hadi dol lang de lambari buni di bazaro hadian do sigon sigon dol nei nije buni jane do nije churi buni pare doloi bunana comment gocchu mora hunana dol lege moi tomare bana ordek phinon hadi degemme jodi bekkani degle do video bo lamba abo e phinono setan yen mui jekke gabura ago sekke more baba hinde de derechan garong yeno e komla rong yen mui bazarotun hinunge ino rekono derech komla rong guri pheluno e bhada rong yen ole bunni phinon e phinonar mama bunni de gulabi rong gurinei halka gulabi epore pheluno e nilo rong guri doloi na iso friend more comment gocchu yeno bazaro phinon juri di mana to mara kaka deme bit guri dele do video bo lamba abo e setanore hi kalar jani hon hon no philong mo video bora jodi dol legili like comment share subscribe gocchu bekkunore thata।